estoy algo aburrida, así que voy a calificar los fondos de pantallas de mis amigos. Amiga, déjame ver tu fondo de pantalla. Oh, Dice, te amo hasta la luna y de regreso. me gusta. Poli, déjame ver tu fondo de pantalla. ¿El de bloqueo? Sí. Oh. ¿Quién entiende la referencia? Gus, déjame ver tu fondo de pantalla. Ah, qué básico. Nando, déjame ver tu fondo de pantalla. ¿Cuál es? ¿Cuál es? Es negro. Bloqueo. Ay, ¿por qué tienes eso así? Y no me tienes a mí. Soy triste. Sony, déjame ver tu fondo de pantalla. Ah, ok. Uy, qué espectáculo.